Oes, mae'na ddathlu wedi bod ym mhob cylch ar Cymru'n dathlu efo'r defaid y pencabwriaeth Iowan Jones yma na'n Sir Gar. Wy'n clywed hefyd, Eiron gweithio bod yna ddathlu efo'r Cymru yn y moch, Myrddin James o Langeitho llongwarchiadau'r holl Cymru sydd wedi cael llwyddiant. Ffair i'w gofio, boes, yn bob man. Yn sicr, a mi fydd yna gyfle i ail fwynhau pethau wrth yn pwyso rwan, swn i'n dweud. Wel, heno, cofiwch fydda i am Ari Lyfgrin ôl da chi am 8 o'r gloch ar gyfer uchaf bwyntiau'r dydd Mawrth. A nos Sul wedyn ni. Wel oes, mae yna gyfle wedyn i ail fwynhau heddiw a ddoe hefyd, a ni am 10 o'r gloch nos Sul. Ond oddi wrthon ni criw y dydd, gan i ddiolch i chi am eich cwmni, a chwyl fawr i chi gyd. Nadolig llawen. Nadolig llawen.